Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 23 julio killamanta. Juan p'ankapi 14 hatuyninpi huch'uyninpitaq 8 kay hinamanta nisawanchik chaypiqa nin chanta Felipe payta nerqa Señorniy Dios tatata rikuchiwayku chayllata munayku nispa. Felipe imatan mañakurqa Jesús Señorninchiktaqa tatata rikuchiwayku chayllan munani nispa nerqa, pero mana ni hermanos ni ladunpi kasharqa Jesús mismo kallpa Jesús nerqa pichi noqata rikuwan tatata riku. Chayta niwan noqanchikta niwanchik hermanos ni mana kay mundopiqa pachampi quedakunanchischu tiyan, wiñananchik tiyan, astawan chiqanta rinanchik tiyan noqanchisqa hermanos ni, porque Jesusqa ladunchispi kasan, pay yanapawasunchik, pay dirigiwasunchik, payqa chapadi Dios palabranman hina purichikuwasuntaj. Nillantaq kay Mateo p'ankapi 14 hatuninpi huch'ayninpi 31 kay hinamanta nisallawanchistaq Dios palabranpiqa chaypiqa noqanchik sumaqta qhawarikuspa nin Jesusqa usqhayta makinta aysariqtawan payta hap'iykurqa nerqa pisi creeqniyuq runa imaraykutaq iskayacharqanki nispa. Entonces Pedroqa kaypiqa hermanos ni Pedro nin Jesús quchapi purisharqa, pero waq laduman qhawaykapusqa y chaypi nin yakuman yaykupusharqa, pero Jesús imata ruwan? Jesús makinmanta hap'iykapun. Ima nerqa? Maytaqan pata feyniykiri, maytaqan creesqaykiri nispa payta nerqa Jesusqa. Y a veces noqanchiktapis kikillantataq niwasunman hermanos ni kay ñanpiqa a veces fácil noqanchik hasta quchaman yaykupuy munasunman, pero Jesusqa imayna kashan? Listo hermanos, listo noqanchista salvanawanchispaq. Noqanchikmanta pay suyashan mañakunanchista, mañakusun chayqa chay rato yanapawasunchis. Pero ima kapunawanchik tiyan? Fe. Pedroqa nin kay chaypiqa orgullo chayta urmachirqa. A veces noqanchiktapis orgullo man dejawanchischu kay ñanpi avanzayta. Mana hermanos, mana noqanchik chay hina kananchischu tiyan, antes Tata Diospaq hina kawsakunanchik tiyan y paypaq hina purikunanchik tiyan. Tatay yanapawayku kay diapi purikunaykupaq, qan quwayku fe, confianza, kallpatas kay laqa mundopi noqayku mana urmanaykupaq Señor. Qanlla pusakuwayku, tukuy kay huchaykumanta mayllawayku, astawan chiqanta purichiwayku Señor. Bendice sapa uj wawasniykita mundo enteropi, yanapay piskunacha unqusqa kashanku, qanlla hampi atinkiman. Piskunach kay vida espiritualpi mana avanzashankuchu, qanlla kallpata quy Señor, sapa ujman mana qhapakunaykupaq, uj día hamuqtiykiqa noqayku makisniykita uqharinaykupaq ninaykupaq kayqa Diosniyku, payta suyakuyku y payta mask'akuyku nispa. Tukuy chayta mañakuyku uj k'ata wawayki Señor Jesucristo sutinpi. Amén, Señor. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.